Amigos, bienvenidos a su canal de su amigo Checo Zamudio. Miren, hoy está 12 de enero de 2025 y bueno, estamos presentando en lo que es la ciudad de Pátzcuaro lluvias atípicas. Quizás son las cabañuelas, pero desde anoche está lloviendo, que es una excelente noticia para transmitirles pues estas bellas imágenes de aquí del lago de Pátzcuaro.